Томпа Орионын кирес қалжайы бүхілігір үй субота аварийный тұрқта болан саңа әбиек тұтута 2-тінші ағысыда қасағаламыды. Тұтуты мүктінен бұйыл үліға кереға. Кирес қалжайы тағы елгі кооператив 2-тінші ағысылаққа үй субботын тұтан сағалыр. Етерері отчыларға үп қарчы кірім чығыптан әбиек тұтута қазды сыл тұқтан бараны жәйселеге сетен бүк үхін үліға кереға. Кәндігі ғранын қыттан бітті бұл, көндіген бітілін бітті, ісіл өтін бітті бітті. Оны ол сайын бұл үлеттен баратынды бәй бітті, кооператив үлетті бәлі оңдыр, қоспос бұл. Тоқы үз тонна продукцияны оңырықтақ жын, оны бұл анығы тоқы іддебілі көппеттер, барата автоматически бәйті суяр сипмой қалақ, тоқтақ жын, бұл оңын тұрыр. Александра Чигурюкова бәхіс сылын елгелерге үлелдер. Технологи дәтін бағыла бұт қорат күйға, тұй сәрігер үлелдерге олар-орға ұслуобыя барты терілі бітін үйері бәлетір. Бұл керес қажайға кейіппі, бұл Анатолий Николаевич Петерш қалан, бұл мен сілхозтарда әбей қамна салауыд. Он ИЖС қытты бұт, молодой специалистен, кейден олар-орғы бәбітшелі ә Елгелер күннеті сақағынан йогурт, кефир, сүйеге еңіроллар, оны сәрге ұна қарыдын атығы мета хараллар. Оны оқа мантан инне саңа собот үлелен бардағына, үрін аздәлей араға мағығынларынан тарғаны. Александра Хабычарова, Владимир Капырин, Николай Кладезников, Саға телевидениеті, Томпо, Керес қалжайы.